Mobil hati-hati, kencang mobil ya, tarik, tarik. Hati-hati, hei. Tarik kita cait, perjalanan tengah ini waro, dah. terasa sangat Tarik cait, menyedihkan. tengah waro. Sayang engkau tak duduk Tengah waro. di samping Tarik ya, hei. Banyak cerita keluar. yang mestinya Keluar. kau saksikan Keluar. di tanah kering Tengah waronya mobil bebatuan. teh, hei. Keluar, keluar, keluar. Saya tarik cairnya, tarik. Kena maksakeun ieu mah. Kumaha? Sama bisa nulungan Tubuhku cair itu bener terguncang kitu atuh. dihempas batu jalanan. Tengah waro eta mobil. Hati Abah. tergetar menampak kering derumputan. Perjalanan ini pun Info seperti terkini jadi guys, jembatan saksi. Cisantri. Gembala kecil menangis sedih. Jembatannya ambruk guys, tidak bisa lewat, tidak ada akses. Jembatan ada dua, satu di sini, satu di bawah juga sama yang di bawah hilang guys jembatannya guys. Kawan coba Tidak ada dengar akses. apa jawabnya ketika aku tanya mengapa bapak ibunya telah lama mati di telan bencana tanah ini. Sesampainya di laut, ku kabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada matahari. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Tinggal aku sendiri terpaku menatap langit. Barangkali di sana ada jawabnya. Mengapa di tanahku terjadi bencana? Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Oh, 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 Ada satu mobil Avanza tertimbun ya. kawan coba dengar apa jawabnya Penumpang selamat semua, alhamdulillah. ketika aku tanya mengapa Longsor nih. bapak ibunya telah lama mati di telan bencana tanah ini. Amin, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sesampainya di Di laut, sebelah sana masih ada 5 rumah kabarkan belum evakuasi, semuanya belum bisa dievakuasi kepada dikarenakan karang, posisinya kepada nggak bisa. ombak, kepada matahari. Tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Tinggal aku sendiri terpaku menatap Inilah langit. terjadi hari Rabu tanggal 4 2024, posisi di kampung Jabir, di kampung Jabir, Kampung Jabir, Desa Neglasari, Kecamatan Surabaya. Bencana. Mungkin Tuhan mulai bosan melihat Jabir. tingkah kita
yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa, atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. 4 kakak 3 rumah belum dievakuasi. Ini terjadi hari Selasa, hari Rabu tanggal 4 2024. Posisi di Kampung Jabir, Kecamatan Surabaya, Desa Neglasari. Terima kasih saudara. Ya, untungnya warga udah dievakuasi. Kebetulan hari ini ada pada